Tere tulemast Musta kassi taro lugemisse Skorpionid. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 29. juuni kuni 5. juuli. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. No nädal algab te siin armastajate kaardiga. Minu jaoks on armastajate kaart valikukaart. Kas te lepite sellega, mis teil praegu on või hakkate oma unistusi täitma? Et mul on tunne, et teil on mingi soov. No ma ju vaatan kõiki kaarte nagu niimoodi ühe pilguga. Et mida need kaardid siis läbi universumi mulle räägivad või tegelikult mida universum öelda tahab nende kaartidega läbi minu teile. Et armastajate kaart on just seesama valik, et kas ma püüdlen oma unistuste poole või lepin sellega, mis mul on. Minul on tunne, et teie tahate kuhugi sõita, ära minna, kas puhata või reisile minna või üldse ära kolida siit Eestist. Vaat mingi selline nägemus tuleb minule praegu sellest kaardivalikust. Järgmine on teil mõõkade äss. Mõõkade äss räägib seda, et räägi oma tõde. See on nagu ka selline kaart, ta on nagu tarkuse kaart. Ta on nagu võimas kaart. Ta on nagu selline, et teen ära oma plaanid, teen teoks. Ja see ongi minu otsus, see on minu elu. Ja ma ise otsustan selle üle, kuidas ma seda elan ja kus kohas ma seda elan ja kellega koos ma tahan olla. Et midagi sellist on see mõõkade äss selles kontekstis. Siis tuleb siit mõõkade kuus. Mõõkade kuus ongi seesama kaart, et tahan ära sõita. Kas ma lähen reisile, sõidan kuhugile, puhkan või tahan üldse Eestist ära minna. No eks teie teate, mis on need teie soovid, mida teilt takistatakse teha. Miks takistatakse? No vot, seda ma nüüd niimoodi öelda ei oska. Aga teil on lõksus olemise tunne. Et te tunnete, et te olete takistatud, käsist ja alust seotud. Aga selle mõõkade kuue kõrval on müntide kuus. Vaat müntide kuus räägib sellest, et kui te tunnete nüüd praegu muud puudust millestki, et teil ei ole aega, pole antud võimalus või teil pole piisavalt vahendeid oma unistuste või selle sama reisi teostamiseks. Sellepärast te tunnetegi ennast käsist ja alust seotuna. Siis küsige abi. Ma saan aru küll, et see pole kõige meeldivam tegevus. Kelleltki abi paluda on alati raskem, kui kellelegi seda abi anda, kas või seda sama materiaalset abi, raha abi, et on ju palju lihtsam anda kellelegi midagi. See näitab seda, et teil on piisavalt mida jagada, kui kellelgi seda küsida. Siis on siin all mõõkade 7. Mõõkade 7 on minu jaoks alati olnud kavala müügimehe kaart. Ja sellepärast ma ütlen ka teile, et kui teile nüüd midagi pakutakse, no ma ei tea, laenu näiteks, siis lugege tingimused läbi. Ärge uskuge kohe kõike. Lugege kõik tingimused korralikult läbi. Kui ei saa, siis küsigegi kellegi käest abi, nõu. See ei pea ju olema, te lähete, ma ei tea, ilma läbi lugemata. Keegi võib-olla pakub teile mingit laenu. Ja siis te küsigegi seda nõu, et oleks täiesti kindel, et see laenuleping ei ole mingisugune kiirlaenuleping, et pärast maksate 10 000 asemel 100 000 tagasi. Et see on nagu kogu selles kaardi lugemises ainukene koht, pisike hoiatus, et kõike, mida teile pakutakse, tuleb hoolega kontrollida. Ja siis on see mõõkade 8, millest ma rääkisin, see on see käsist ja alust seotud olemise tunne, et olen lõksus ja väljapääsu pole. Kas teil nüüd pole piisavalt siis seda finantsi, pole teil aega, ei anta teile puhkust, ühesõnaga, midagi teid nii hirmsasti takistab, et te tunnete, et olete lõksu jäänud. Tegelikult on see illusioon, ei ole lõksus. Teil on tegelikult köidikud väga lõdvad, silmad on teil lihtsalt kinni. Kui te oma silmad lahti teeksite, siis te näeksite, et selja taga on teil teed täiesti vaba. Täiesti vaba tee on. Lihtsalt langetage oma köidikud maha ja pange ajama sealt. Te ei pea üldse mõtlema, et te olete kusagilt otsast takistatud. See ongi teie elu, need on teie otsused ja te teete need otsused endale. Jah, ma saan sellest väga hästi aru,
et kõik meie otsused puudutavad ka meie lähedasi. Aga siiski, me elame üks kord ja elame endale, nagu selles mõttes, et teeme oma otsused ise ja teame ka ise, mis meile parim on. Kui te nüüd oma otsuse ära teete, siis näitab see see on sauade 8. Tema on Taro kaardipaki kõige kiirem kaart. Kui te olete oma otsuse ära teinud, kas te lähete oma unistusi püüdma, võib-olla teil on mingi riik, kuhu te tahate elama minna. Muretsete siin, et pole piisavalt finantsi, võib-olla ei oska keelt ja mida kõike veel, kus ma tööd saan ja siis küsigegi nõu, küsige, ma ei tea, Facebookis on nii palju gruppe erinevates riikides, kus on eestlased koos. Küsige nende käest, nemad elavad seal. Et ühesõnaga, pange ennast valmis selleks, et nii kui te otsuse ära teete, hakkavad asjad sujuvalt ja kiiresti liikuma. Minu meelest väga imeline. Minu meelest on väga imeline valik. Ma läheks hea meelegi kuhugi. Et praegu elu ei lase. Aga need on jälle minu valikud ja minu mõtted. Selline tuli lugemine teile selleks nädalaks, armsad skorpionid. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi. Pange ikka like pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.